الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وصلاة التراويح في كل ليلة من رمضان سنة مأثورة. Bermula sumbahyang tarawih pada tiap-tiap malam daripada bulan Ramadan, hukumnya adalah sunnat yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وعادة السلف رحمة الله عليهم توزيع القرآن من أوله إلى آخره عليها. Adapun bermula kebiasaan orang-orang solih yang bahari-bahari, rahmatullah alaihim, yaitu membagi-bagi Quran dari awalnya Fatihah atau Alif Lam Mim telah sampai ke Qul A'udzu Birabbin Nas atas sembahyang tarawih tadi. Jadi sahataman tak. يقرؤون منه فيها كل ليلة ما تيسر. Mereka itu membaca daripada Quran di dalam salat tarawih saban malam akan apa-apa yang mudah. Artinya kada nang tentu nang dua juz atau ya, sekadar mudah lah. Cuma pabila sabulan sahatam. ويجعلون الختم في بعض الليالي من آخر الشهر. Mereka itu menjadikan khatamannya pada sebahagian malam-malam di akhir bulan. Bisa nang 28, bisa 27 hatamnya tah. Kalau Habib Anis sahataman jua, dan Qurannya itu diandak di hadapan, bakaandakan jua, ditinggiakan jua. Nang sakira-kira sebelah sini sarakaat, sebelah sini sarakaat, hatam. Ambil pulang sakoros, sini sarakaat, sini sarakaat, hatam pulang, ganti pulang nang lain. Menurut ujar habar, kita kada batakun pang. Quran itu bakas tulisan tangan daripada Habib Ali, kai sidin. Nah, ujar habar tulisan itu ganal-ganal hurufnya itu. Artinya memakai Quran jua kada bahapal tah. Pabilanya kada bahapal, lamunnya dipingkuti Qurannya lawan tangan, pahala tangan. Amunnya dilihati hurufnya lawan mata, pahala mata. Lamunnya bahapal, mata kemana? Tangan nangapa? Nah, itu. Haji Salman. Haji Salman Pasayangan. Baapalun bahasa. Bisa jua maam itu tak. Kada bulan Ramadan bisa jua maamalakan nang itu tadi sambil sembahyang malam, sambil maamalakan sahatam tadi. Nah, Haji Muzani arwah itu jua. Quran halus, jadi banyak. Allahu Akbar. Nah, Qurannya sini. Qurannya Abul Ayah. Apabila sebelah sini sarakaat, sebelah sini sarakaat. Jadi namanya assalamualaikum balik pulang. Jadi kalau kita dangar-dangar kaya itu, urang bahari itu maamalakan. Nah, apabilanya diamalakannya, lalu ditambahi Tuhan, gitu adalah. Apabila diamalakan nang ada tu diamalakan, ditambahi Tuhan nang kadada. Wattaqullah yu'allimukumullah. Kalau ilmu nang syariat ini dipakai sebuting, Allah Ta'ala memberi ilmu laduni. Jadi jalannya untuk dapat ilmu rahasia, ilmu kasyfiyah, ghaibiyah ini adalah maamalakan ilmu nang nyata ini. Nah, arwah Haji Gusti siapa? Badri Barabai. Eta mendapat ilmu laduni Wahbi, ujar Guru Saman Mulia. Sidin kada jadi guru, maajar kada, cuma baulah napa, pupur kah, jamu kah, itu ja tah usaha. Guru Saman maakui. Nah, napa tadi? Amalan sidin napa? Udu kada bisa pisah. Aha, itu aja. Udu kada bisa pisah. Abahnya Latifah sini. Latifah bininya Humaidi nih. Latifah itu lawan ulun tuh kamanakan tuh, sebab umanya basapupu. Nah, itu. Nah, abahnya Latifah ini, nang Gusti apa tadi? Badri kah? Itu, tolong dibari laduni. Sebab sidin udu itu dipakai, limbahnya batal baudu. Sumbahyang sunat udu dua rakaat. Nya bisa pang baudu bisa, sumbahyang sunat udu bisa, nang bisa nitu ya nang dipakai. Lalu Tuhan kada menyalahi janji, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Cuma tentu aja pang kalau memakainya tu pas. Memakai nang syariat biasanya pas. Pasnya nitu bukan pas di syariatnya jua, pas di pulang di dalamnya, artinya ikhlas. Nah, itu. Pabilanya pas memakai, ikhlas pulang, ada ilmu laduni. Nang kadada tulisan di kitab. Ilmu laduni itu kadada tulisannya di kitab. Cuma ilmu zauk, ilmu nang parasa. Kalau parasa itu bukan sudah jadi darah daging, ngarannya gin parasa. Jadi darah daging itu Tuhan nang mambari, sebab manusia ini pada hakikatnya jahil. Wallahu ya'lam, Allah senantiasa alim. Wa antum la ta'lamun, kamu senantiasa bungul. Lalu urang nang bungul ini tadi yakin dirinya bungul, lalu ditajallii, ditajallii, artinya Allah Ta'ala tu tajalli kapada si nang marasa bungul dengan ilmunya Allah. Minta. Lalu urang nini bisi ilmu syariat, parasanya ilmu syariat ini bukan andaknya di badanku. Kalau ilmu syariat nang zahir ni di badanku, berarti aku itu bersifat ilmu, padahal aku kada. Nang kaitu git inya nih. Git inya nih nang kaitu. Kaya apa aja aku kada mau alim. Nang kaitu git urang nih. Sasudah nang kaitu iktikadnya, tauhid, wahdaniyat fil ilmi, fis sifat, bujur wahdaniyat ini bujur sudah. Lah diamalakannya datang ilmu wahbi. Nah, man amila bima alima aurasahullah atawa warasahullah ilma ma lam ya'lam. Allah lajari. Nah, itu. Nah, lalu ilmu laduni ini mulai asal ilmu wahbi, ilmu kasbi nih. Mulai ilmu kasbi teh inya sudah kada mengakui bahwa itu milik inya. Sudah bersih urang tuh. Datang laduni, nah pada nang labih bersih lagi. Nah, itu. Lalu ada takisah Nabi Musa lawan Nabi Hadir. Nabi Hadir itu menurut kaul nang anu itu adalah cuma mulhaq bin Nabi. Mulhaq bin Nabi. Kanapa jadi Nabi Musa disuruh Tuhan manjadi murid oleh Nabi Hadir? Padahal Nabi Hadir ini mulhaq aja bin Nabi. Sedangkan Nabi Musa ini nabi dan rasul. Kanapa disuruh mangaji lawan ini jadi gurunya? Nah, karena sifatnya ilmu itu adalah mutlak. Lianna sifatal ilmi mutlaqatun ghairu muqayyadah. Nah, sifat ilmu, maksudnya ilmu di sini, sifat ilmu katuhanan, ilmu rahasia, ilmu wahbi, bukan kasbi. Itu adalah mutlaqah ghairu muqayyadah. Mutlak, tidak ada dibatasi. Nah, jadi apabila ilmu ini tidak ada dibatasi, pahamlah? Lalu timbul kaidah. Timbul kaidah di situ. Yujadu fil mafdul ma la yujadu fil fadil. Itu kaidah tuh. Guru Syukur mana kan? Belum datang kah? Paham banar Guru Syukur ni kalau kaidahnya, urang nang tuhuk lawan Guru Sa'rani, nang kalau kaidah-kaidah tuhuk banar nih. Yujadu fil mafdul ma la yujadu fil fadil. Artinya bisa aja urang nang kada jadi nabi dibari Tuhan labih alim daripada urang nang jadi nabi, tapi bidangnya bidang ilmu ini, ilmu nang wahbiyah ini. Nah, itu. Tu kaedah itu tadudi, maulah kaedah ini urang ulama tadudi. Iya, sesudah terjadi, kenapa Khadir menjadi gurunya oleh siapa? Oleh Musa alaihissalam. Dan cara-caranya Nabi Musa mengaji lawan Nabi Hadir, lihati caranya. Bukan Nabi Hadir itu langsung melajari, mbahnya bakawal, lalu dilajari, kada. Berapa tahun dulu dikawani aja, dikawani-kawani. Sampai masanya hanyar dilajari, kada nang mbah dilajari langsung dikawani, kada. Nah, dulu. Coba kata-katanya di Quran, "Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rusyda." Maukah ulun handak manggiringakan pian aja dulu? Ulun handak manggiringakan pian aja dulu. Kaina sasudah ulun giring terus, hanyar pian lajari ulun. Lihat. Serantang seruntung dulu, lawas serantang seruntung, sampai masanya hanyar dididiknya, hanyar diaturnya, hanyar disupirnya, begini, begini, begini pian. "Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rusyda." Nah, asalnya ditakuni Tuhan pang dulu Nabi Musa, "Musa, siapa nang alim nih di antara makhluk unda?" "Wah, ulun." Kaya bujur jua, tapi bidangnya bidang apa? Bidang nang maatur negara apa itu, ya kan? Nah, itu tadi. Jadi Tuhan ada lagi seorang hamba unda, andaknya di Majma'al Bahrain. Situ ngarannya si Anu. Nah, sampai-sampai barang siapa hafal ngarannya guru Nabi Musa ini, lawan ngaran abahnya guru, lawan artinya lakabnya dan kunyahnya, siapa hafal masuk surga. Itu tah, masuk surga. Jadi ngaran sidin ujar kisah ta Balya. Abah sidin Malkan. Nah, lakab sidin, lakab Khadir. Kunyah sidin Abul Abbas. Kunyah maksud jua di Awin. Pabila hafal Balya bin Malkan, Khadir Abul Abbas atau Abul Abbas lawan Khadir. Ampat ini pabila hafal surga. Artinya lurungnya ta rahmat Tuhan luas tah. Hebatnya guru oleh siapa? Nabi Musa. Padahal orangnya mafdul, artinya dikurangakan apa? Labihnya tu dikurangakan. Kalau fadil Nabi Musa, mafdul Nabi napa? Khadir. Itu tadi. Yujadu fil mafdul ma la yujadu fil fadil. Itu kaidahnya tadi. Karena apa? Lianna sifatal ilmi mutlaqatun ghairu muqayyad. Dasarnya urang itu dulu bujur itikadnya, nya amanu dulu, hanya amilu. Itikadnya pas dulu, dapat ilmu syariat, taparasanya tetap bungul, ndak? Amin tuh. Mbah tatinggal artinya napa? Tatinggal kartas nini, habis ampih alim. Ampih alim artinya, artinya dasar bujur-bujur inya tuh bersih. Bersih bujur-bujur. Ada nang kada dapat ilmu nang Wahbi, mungkin limbahnya ada satu ilmu dibari oleh Tuhan. Limbahnya dibari Tuhan, parasanya unda bisi. Perasaan unda bisi ini nang sudah tersalahnya. Nah, itu. Pabila sudah unda bisi, lalu ya unda nang baamal sandirian. Sandirian aja dulu. Kada nang unda baamal dengan Tuhan. Kada dengan Tuhan lagi, sandiriannya tuh. Nah, di sini amanunya sudah tasalah. Lalu pabila amanu tasalah, lalu inya misalnya baudu, lalu inya misalnya sumbahyang, lalu inya misalnya membaca Quran, mun sudah imannya ni salah, nah, kaya apa amalnya, maulah soleh? Kada mau soleh. Mun sudah syirik di dalamnya sini, amalnya kada mau soleh. Walladzina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu dzama'anu ma'a, jangan handak dapat ilmu laduni, diterima Tuhan gin kada amalnya. Karena memang salahnya di itikat ini balum pas lagi. Nah, gitu urang nang tadi, wattaqullaha yu'allimukumullah, man amila bima alima tadi pas. Pas. Munnya kada pas, kada mendapat. Kada mau dapat. Allah mempercayai lawan urang nang pas itu gawi. Jar urang dagang, modal itu kepercayaan urang. Ya kah? Apabila sudah kita tu bagus, urang percaya, kada usah napa-napa, handak barang kirim, itu, nah itu tadi. Nah, di sini. Jadi bersih dulu, bersih dulu. Bersih dulu. Bersih dulu. Jadi harus taubat daripada kekotoran batin. Asalnya batin tu ada pangakuan, ada dakwa nang sorong punya ilmu syariat, itu dakwaan itu harus betobat ampih. La ilma lana. Atawa salah napa tadi? Apa tadi? Anu, itu la ilma lana illa ma 'allamtana, itu kena. Nang tatambaian dipakai dulu, wallahu ya'lamu wa antum. Itu salah tadi aku mana. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ya'lamu itu tufidud dawam, ta'lamun tufidud dawam jua. Itu dulu. Nah, tahaqqaq bi jahlika yumiddaka bi ilmihi. Tahaqqaq bi jahlika dulu. Hanyar yumiddaka napa? Bi ilmihi. Nah, jadi masalah syirik di dalam parut ini, masalah sifat ilmu itu syirik. Nah, di sini dulu salahnya. Lalu amalnya itu, baik inya membaca Quran atawa inya baudu, sudah dasar dari syirik, timbul amalnya kada saleh. Pabilanya sudah syirik di dalam, amalnya kada saleh, mana bisa dapat tambahan dari Allah Ta'ala laduni. Sedangkan nang wahbi, nang kasbi ini sudah disariki Tuhan, apalagi bakal dapat balasan wahbi. Oleh sebab itulah perkataan urang-urang bahari dalam kitab itu batulis, sikung kada nang kada akurnya, artinya ittifaq. Lah, ujar sidin, asyaddun nasi hijaban al ulama. Nang paling ganal dinding hati, antara hati lawan Tuhan, nang paling ganal dindingnya ulama. Kanapa? Liwuqufihim ma'a ulumihim. Karena inya tu merasa inya nang alim. Ini. Ujar arwah bapa bahari bapapanderan, tagal sidin bapender gasan sidin jua, sorong ni kada mangarti. Batilanjang bulat dulu. Jar arwah bapa, batilanjang bulat dulu. Munnya masih ada aja parasaan sorong bisi ilmu, ilmu nahu kah, ilmu sorof kah. Kada maunya, kada mau dapat, kada mau. Innallaha la yaghfiru ayyusyraka. Kadada ampunannya. Kalau dosa syirik ni tidak ada ampunannya. Nah, ini dulu di dalam sini, di dalam dulu nah. Amanu dulu hanyar amilus sholihat. Bujur dulu imannya hanyar. Lalu kita belajar kalau wujud, qidam, baqa, muhalafah, rezeki, wahdaniyat. Wahdaniyat asa pada zat, asa pada segala. Nah, arti asa pada segala sifat, napa artinya? Setengah daripada sifat kan ilmu. Kalau asa pada sifat ilmu, berarti nang alim siapa? Kanapa kita merasa bisi ilmu nang jahir ini, ilmu jahir? Banyak hafal Alfiyah, nah, ganal hidung, hafal pulang sabait, baganal lagi, bangkak ai jadinya. Di sini salahnya, mana, macam apa handak dapat anu wahbi laduni mun sudah salah badahulu duduknya. Baamal pulang, rasa sorongonan, kada ingat nang sorong nini mati. Urang mati kawalah bagarak, kawalah badiam. Nya kawa pang ai, ingat aja kalu kisah. Kanapa abahku jadi gugur, tiwas kada baingkut jar. Nya kawa pang urang mati baingkut. Sudah mati inya tu. Nah, jadi kita ni ngarannya tukang kisah aja hanya. Bisa bakisah tapi baluman lagi. Syukur jua aja bakisah balum bisa. Nah, ya kan bakisah nang pas ni, kisah ni dusta, bakisah lalu urang manyangka sorong. Nah, di sini. Jadi mesti di sini dulu, di sini dulu. Nah, itu. Pas dulu di dalamnya, pas dulu. Nang wallahu ya'lamu balawasan, wa antum la ta'lamunnya balawasan jua. Tahaqqaq bi jahlika yumiddaka bi ilmihi. La ilaha illallah, la alima illallah. Di sini dulunya artinya wahdaniyat fis sifat. Di antara sifat yaitu ilmu. Ada lagi kalau sifat kudrat tah. Wahdaniyat fil kudrat. Apabila seorang nang merasa berkuasa, di situ salahnya. Mapa handak dapat laduni? Di situ sudah salah. Itu ngarannya dadanya tah sudah rusak. Nah, itu. Sugih pulang. Ya Allah. Nah, di situ sifat kekayaan siapa ampunnya? Mbahnya bak bisi duit, lalu ja. Di sini anunya sudah salah di dalam nih, salah mapa handak dapat nang Wahabiyah, kada kawa. Gitu urang kada, ujar arwah bapa batalanjang bulat dulu sagagalanya nitu. Sampai arwah bapa baucap, Allah yarham. Sidin tu baucap tu rupanya golabah, artinya kita napa? Anu talanjur, kada sempat bapikir jua talanjur. Kalau masih merasa mempunyai bau wujud, masih syirik lagi. Sampai ka situ urang. Nah, artinya sampai kepada nang wujud hakiki itu siapa. Nah, ini. Sampai ke itu sidin tapander tu rupanya taanu banar ja, tapa kita ya sabukul lisan atau apa kata talanjur lah. Nah, talanjur lah artinya tu. Nah, urang di dalamnya nitu bersih tu di dalam. Bersih di dalam. Hanyar jadi itu pang tadi tabadri dibari kebersihan di dalam. Amalannya nang tetap diamalkan cuma udu kada apa. Jadi kita misalnya udu tu kada sing pisahan jua. Bilang baudu terus, cuma di dalamnya ini balum baudu. Udunya hanya udu di muha, baluman udu di hati. Pak. Jadi tang pina manyimbah aja. La ilaha. Artinya manyimbah tak? Urang alim nih lalu bajikir. Jangan merasa alim. Illallah nang alim. Nah, itu tah. Urang nang bakuasa nih pulang la ilaha. Alimnya nang kuasa Allah, kada unda. Nih, itu tah illallahnya, ya kada kalau urang bajikir Allah. Nang basimbah, jadi masih basimbah lagi. Kanapa inya saleh? Urang bajalan musti sudah musti uyuh basimbah tu pang inya. Mana bapakakas bajalan ini, bitu ini, basapatu bitu, kalau urang nang artinya napa, majazub kada urusan itu. Urang ditarik urang terang bis. Rasulullah diisrokan, diisrokan, dimi'rajkan. Bakas barabah nini nah, baluman habis panasnya datang. Lamun urang nang kada diisrokan, berapa sabulan pamaraan pakai sabulan napa pabulikan inya kada diisrokan, jadi lam. Nah, itu misalnya urang salik lawan urang majzub tadi. Itu pang. Sakalinya si salik ini mahina pulang, maulu-ulu pulang lawan urang majzub. Nah, batambah jahilnya ngarannya murakkab tarkib mazji kabak labak pulang. Balum bersih di dalamnya lagi. Nah, ini. Lalu macam apa supaya bersih di dalam ini? Ya, beusahanya ya Allah. Setengah dari usahanya ada doa daripada urang soleh bahari nang sidin itu dibari Allah Ta'ala, doa itu termasuk doa nang dapat daripada si Wahbi tadi, bukan artinya kasbi. Ujar sidin, "Allahumma inni as'aluka taubatan linatuba biha ilaika." Lihat doa urang. "Allahumma inni as'aluka taubatan linatuba," asa apa? Liatuba. Liatuba biha ilaika. "Allahumma inni as'aluka taubatan liatuba biha ilaika." Coba susunan gitu urang Wahbi tadi pang. Allahumma, ya Tuhanku, inni ulun, as'aluka maminta lawan pian, taubatan akan taubat. Maminta taubat lawan pian, mamintanya kaya pian. Artinya ulun tu kada bisi. Si taubat ini ulun kada bisi. Ulun maminta lawan pian. Li atuba, supaya sasudah ada taubat nang dari pian ini, ulun bisa bataubat dengan taubat nang datang dari pian jua, bukan taubat nang dari pikiran ulun. Nya ada kalu urang bataubat bapikir, bapikir, "Aku banyak salah." Ya kalu lah, sudah merasa salah, aku bataubat. Baarti taubat tu dari siapa? Dari inya, bukan dari Allah. Salah pulang itu. Iya nang lalu lambat hanyar barasih. Ada gitu urang dari Tuhan kepada Tuhan. Ada ini dari sorong kepada Tuhan, salah pulang. Allahumma inni as'aluka taubatan li atuba biha ilaika. Artinya ulun handak bataubat, tapi taubatnya itu dari pian jua, dibulikakan ka pian pulang, dari pian kapada pian. Kada nang taubat itu dari pikiran ulun, kada nang taubat itu dari kasadaran ulun, bukan dari ulun, bukan dari pian jua itu sebenarnya. Ngarannya tauhid, ngarannya itu. Ngarannya wahdaniyah, ngarannya. Nah, diterima. Hah? Masuk aja kalu lah. Masuk aja. Lamun taubat itu dari kita, bisa baulah-ulah. Nah, tapalampang pulang, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, tapalampang pulangnya. Mamadai mun Rasulullah tu 13 tahun lawan sahabat urusan ayat Makkiyah, nang urusan KKI ini ja 13 tahun. Nang urusan nang fikih macam-macam nitu 10 tahun aja di Madinah. Begitu urang nang ini dulu nang dasar anu banar. Cucuk. Mun sahabat Nabi tu kan nujum. Nah, jadi ini kisahnya tadi, nah, artinya Quran nang sahataman itu, kalu urang itu dasar maamalakan, mun kita membaca aja, kalu kita nang sudah jadi guru berapa tahun maajar, membaca aja, pabila takana bab ini musti hatam itu Quran di dalam tarawih tabaca kada? Mambacakan kada? Tapi sorang bisa kah sudah? Nang mambagi nitu, bisa ai ulun ja, pas garang sudah. Nah, kalu pasnya nini ne, artinya bujur kah duduknya mambaca Quran itu nih, nang dengan Allah kah, atawa tatinggal kah dengan Allahnya, lalu sarongonan ai inya. Kada pas, munnya kada pas, lalu tarawihnya itu kada manimbulakan ilmu wahbi, ilmu ladun, ini sebab sudah tadahulu salah di dalamnya. Nah, iya nang ujar Nabi, "Akhlis dinaka yakfikal amalul qalil." Bersihakan dulu, biar amal sedikit. Biar sedikit amal, nang penting bersih, ujar Nabi. Bersih dulu. Ini kisahnya nang dibicarakan ini kisah salik kalu nih, urang nang basaluk-saluk aja jalannya. Kalu urang majazub itu kada fala kalama alaihim tu sudah, urang sudah disalamatakan Allah. Apalagi dibari Tuhan pertama majzub, kedua mahbub pulang. Napa lagi, kada ada kisah lagi. Keuntungannya itu andaru babanaran. Andaru. Allahu yajtabi ilaihi man yasha, itu majzub. Adapun wa yahdi ilaihi man anab, itu salik. Nah, dibari hidayah kepada Allah untuk anaba roja'a. Artinya banyak salah tuh, lalu rujuk. Ada itu Allah yajtabi ilaihi man yasha, kada ada salah napa-napanya. Urang batakun masalah lawan kita, ya kalo, itu lamun inya kita masih salik lagi, ya kah? Coba ikam, napa hasilnya? Limbahnya urang batakun, lalu timbul di hati kita rasa tahu. Sebelum urang batakun, kadada timbul rasa tahu. Imbah urang batakun, timbul rasa tahu. Nah, nya urang salik nih. Lalu barikit ilmu nitu di awak sorong. Lalu ada tarasa sorong tahu. Lantaran ada nang batakun. Nah, ini di dalam, rusaknya di dalam nih. Nah, di situ Nabi Muhammad mamadahkan lawan umatnya, "La adri nisful ilmi." Bermula jawaban aku kada tahu, jawabannya aku kada tahu jua, itu sudah saparu ilmu. Kanapa jadi saparu ilmu? Artinya itu maamalakan ilmu batin, bahwasanya makhluk memang kada bisi ilmu. Nisful ilmi. Saparu ilmu, saparu nang di dalam nih, tauhid, tauhid itu. Nang jawaban la adri tah itu tauhid itu. Kalunya, anu, aku tahu ai, nah itu ngarannya bacaan syariat. Itu ilmu nang saparunya, nang syariatnya. Nang ini nih nang bisa nih, nang bisa, nang bisa nang tadi, nang tadinding tahijab tadi. Imam Malik ditakuni urang masalah barapa puluh, 30 kah barapa? Nang dijawab sidin barapa ada? Dua atau tiga aja. Ujar murid sidin, supannya pian kada menjawab samunyaannya lo kada dijawab. Kada sanggup kah? Ujar sidin, insya Allah sanggup aja. Cuma ada hadang aja dulu. Unda kada Tuhan jua di sini. Itu guruku aja manambahin itu, unda kada Tuhan jua. Jadi nang ngaran artinya la adri ni. La adri. Lamun soal itu pang, sorong jua nang maulah soal, sorong jua nang manjawabnya, supaya urang, nah kan, itu kan, ya kalo, ya kalo, ujar takisah mujakarah, jar. Nah, ini bahayanya nang bisa bahayanya tuh. Bukan bahaya zaman sekarang, setiap zamannya. Bilanya ada nang rasa bailmu nitu, iya am dah. Kada barasih di dalam parut. Urang manyuruh tahaqqaq bijahlika. Baru yumiddaka biilmihi. Lihati ja guru-guru kita nang sudah tuha-tuha tah. Ya kalo? Bila ada urang batakun masalah, aku kada tapi ingat lagi jar sidin. Atau aku kada ingat lagi jar sidin. Ujar nang guru-guru kita jua tah, banyak masalah nang ditahwil jawabannya. Artinya disuruh batakun ka lain. Samanyaan untuk manjaga tauhid, manjaga tauhid, manjaga iman urang itu. Manjaga iman tu sunat kah wajib kah? Nah, wajib banar tu lah. Ha? Wa hifdzu dinin kah? Ulun lah, ni kisah ulun nih. Ujian di sekolahan, nang taakhir, ujian taakhir di sekolahan. Dipisah. Ulun ini dipisah bakawal kananakan nang hanyar manulis alif ba ta. Di situ si Ijah diandak. Macam apa ulun handak meneron? Handak meneron, urang belajar alif ba ta. Sorong kisahnya membaca nang tafsir saja. Handak batakun, ini napa jawabannya, napa? Banyak kawa menjawab kalo diandak sasarongonan. Kanapa datang arwah kai, Guru Haji Sun Kadri, kaka nih, kaka sidin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, kacamata hirang. Badiri ya, sanganannya. Dilihati pina mesam ya, nah. Bilang, "Guru, napa ta?" jar sidin. Ulun kada dapat jawabannya ni nah. Jawabannya ni ulun nah, kada banar lah. Kada kawa jawab, napa jawabannya ni? Mananya ta, jar sidin. Sampaiakan ni, harapan iya sudah lah. Iya sudah, mangucap ni. Aku kada tahu jua tu. Jelas, dalam hati iya pang sudah lah. Iya dalam hati sudah. Datang kawal sidin, akhuya nih, Guru Saman datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo basalaman aja. Sidin basalaman. Oh, mintu basalaman badua, nah. Napa habar, apa, iya, iya. Kada nyaman manyahuti habar baik, tapi, "Ini siapa nih, kenapa di sini? Kenapa di sini?" Julak nih, ngintu. "Ini siapa nih, kenapa di sini?" Bah, nanti iya, iya. Bang, mana nini madahkan aku kada tahu jua, mana nini datang pulang. Kenapa di sini? Bah, bah, ya. Tahu lah, aku ngerti kami aja paling. Rami banar, guru teman ini gara-gara kaca. Iya, iya. Nang sahihnya tak, aku kada tahu jua. Nah, di kitab-kitab rajin manya tuntung, tulisannya wallahu a'lam. Tuan guru manya manutup majelis, wallahu a'lam. Napa bahasanya? Hanya unda kada alim jua. Mintu. Ada kita ini menurut guru, wallahu a'lam. Wallahu a'lamnya aja. Tapi di hatinya, surang jua nang harat alim. Itu kalau tak, jadi di luarnya barang menurut dia. Nah. Gitu urang tu hakikat. Nang wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun tu, itu ada bacaannya kada? Ayat itu ayat hakikat. Arti hakikat tu nang sabanarnya. Artinya lamun kada kaya itu nang sasalahnya. Kan pabila kata-kata sabanarnya, babalikannya nang sasalahnya. Kan gitu kan. Kada gagampangan iman ini, pertama bujur dulu, nang kadua istiqomah. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu, bujur kemudian tetap di dalam kebujuran itu. Samunyaan itu adalah dari Allah. Ada kawan handak nang biar profesor, dokter, longor minyak luput kada kan? Tu teh. Itu tadi. Jadi mapa kita ni pada minta kepada Allah dengan berkat-berkat urang yang sudah dianugerahi Allah Ta'ala itu minta ya kalau lah. Ndak ada jua sawab sarah uinnya mahabbatuhum sa'adah. Wa idza sakhkharal ilahu unasan li sa'idin innahum su'ada'u. Wa idza sakhkharal ilahu unasan li sa'idin innahum su'ada'u. Urang Pasuruan kada ada kisah napa-napa, biasa aja. Limbahnya sudah Allah mangirim Habib Ja'far bin Syekhan barumah di Pasuruan situ, maka Pasuruan itu su'ada'u urang. Artinya ada urang nang wali majdup. Bukan Habib Ja'far bin Syekhan majdup. Majdup. Habib Ja'far bin Syekhan. Ujar kisah guru, bukan Habib Ja'far bin Syekhan majdup. Sama majdup. Kiai Hamid Pasuruan, Habib Ja'far bin Syekhan membaca kitab Habib Ja'far. Ujar kisah guru Bangil tuhuk banar situ bakawan, sama-sama lawan Kiai Hamid Pasuruan. Membaca kitab, Habib Ja'far mendangarakan. Innalillah di jalan. Nazrah daripada urang-urang itu tadi, taksirnya itu baqin ila yaumil qiyamah. Innalillah di jalan. Idza nadharu ilaihi, ya kan? Man nadharu ilaihi sa'ida sa'adatan la yasqa ba'da abada wa hum ahlus sidq. Urang majdup itu tadi. Saseretan aja matanya malihati urang, sampai hari kiamat bebekas seretannya itu. Artinya ada berkatnya. Wa idza sakhkharal ilahu unasan li sa'idin innahum su'ada'u. Nah, itu tadi kalah nang kisah Quran nih. Kita nih ada jua Qurannya sahatam jua sabulanan. Ya kah? Kadang-kadang lima hatam sabulan. Napa? Nya melihat aja, balik. Maka baharatan pulang. Banyak kawal pina ajusannya sudah napa? Kayu kulus, sorong mambalik banyaki tilka. Balanja itu pang. Fastabiqu pang bacaannya tah, fastabiqul khairat. Handaklah kamu musabaqah di dalam baca Quran. Artinya seakan-akan kamu Quran tu ulah kuda. Belanja bukah. Baca Quran dipadahkannya sama lawan belanja kuda. Dalilnya fastabiqul khairat. Kalu pina bala nang turun. Paham? Jadi sidin-sidin nang bahari salaf. Salaf tu rasanya nang sebelum berapa? Hah? Berapa? Nang salaf sah lawan khalaf? Hah? 400. 400 tahun, sebelum 400 tahun ngarannya salaf saleh. Kalau nang sasudah 400 hijrah nih, 400 hijrah sasudah ngarannya khalaf. Ngarannya apa? Khalaf. Lalu kaedah urang-urang nang saleh, al-khalaf, ya kan? Barakatus salaf. Itu artinya urang nang sasudah 400 kadada lagi kecuali berkat nang 400-an itu aja. Ujar urang bahari, urang kampungan lah, urang nang mamakan kasturi wayah ini, kasturi urang bahari nang dimakannya ngitu. Wayah ini kadada lagi urang batanam kasturi. Iya kah? Nah, itu misal kaya itu. Artinya barkat nang bahari nitu. Barkat nang bahari nitu. Urang nang sasudah 400 nih, cuma maambil barkat urang nang 400-an ka atas. Itu aja. Nah, di akhir zaman ada Nabi madahkan tanda kiamat tah. Urang nang akhir zaman lah anu mahina lawan urang nang bahari. Kalihatan banar sudah wahini. Kalihatan sudah. Kalihatan banar sudah wahini, kalihatan banar. Nang wali-wali bahari tah, nang karamat-karamat bahari tah, sudah kada dianuinya lagi sudah. Di macam-macamnya. Pas saja sudah. Tapi itu urusan inya lawan Tuhan pang. Ya kalo lah. Ini kisah urang bahari kaya itu tadi nah, sahatam sabulan. Faman amkanahu an yaqtadiya bihim fi dzalik falyusyammir wa la yuqassir. Fa innal khaira ghanimatun. Barang siapa ada kemungkinan, ada kesanggupan bahwasanya menurut-nurut lawan urang dahulu nitu, nang bahwasanya tarawih kasahataman, handaklah ia basungguh-sungguh dan janganlah ia marasa lamah. Artinya mun kawa aja, jangan bapadah kada kawa. Nah, ujar julak, mun handak tahu kawa lawan kada tu, cobai dulu. Hanyar tahu inggan mana kawanya. Fa innal khaira ghanimatun, karena kabaikan itu samunyaan kauntungan. Kabaikan itu adalah kauntungan, ya sidin. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Apa aja nang kamu manyiap-nyiapakan dari kabaikan untuk manfaatnya kamu jua, maka akan kamu dapati upahannya, balasannya, ganjarannya di akhirat kana. Indallah tu kan di akhirat artinya. Kada lamun di higa Tuhan, bah. Itu Tuhan ada bisi duduk, babulik lah Tuhan tu. Hanya di akhirat kena tu. Wa man lam yattafiq lahul iqtida'u bihim fi dzalika falyahdzar minat takhfif al-mufriti alladzi ya'tadu katsir minal jahala fi shalatihim tarawih. Barang siapa kada kawa manurut urang bahari sahataman, maka handaklah ia waspada, jangan artinya talalu mangurangi banar daripada urang bahari. Nang mangurangi banar daripada urang bahari nitu nang manjadi taradisi oleh kabanyakan urang-urang nang bungul. Urang nang bungul tu banyak. Taradisinya urang nang bungul nang banyak nini, sudah kada kawa sahataman, tarawihnya nitu pulang dicepatakan. Wah, iya kalu tah. Nang ujar guru-guru kita nang loco tala, kulhu tah tabagi dua. Kulhu dibagi dua dimapa? Kul sabuting, hu sabuting, jar kalu tah. Artinya sikap banar ayatnya itu handap banar. Han, maka batapak dada pulang, ujar sabagian guru kita nang loco nih. Di langgar sorong setengah 8 tuntung lawan witirnya aja. Ini apa ya? Iya, rasa hebat pulang nih tuh. Ujar Guru Junusron, dolin. Artinya kada timbul dolinnya aja, timbul pagopnya aja. Ujar arwah Guru Junusron. Hanya Serdang. Nah, iya kalo lah. Nang Serdang tadi ada nang qul ya, qul huwallah. Napa mulai alhakumut takatsur, ayat kadua qul huwallah. Tapi mambacanya galai. Entah, ada nang mulai napa? Wal laili, ya kah? Makanya wadduha. Mambacanya tasikap sadikit, ini tapanjang. Sabab nang umpatan ini ada nang bakas kakanyangan makan, ada nang bakas atinya nang tabarung baheraan, ada nang sudah atinya arinya aja lagi. Jadi itu pang jadi lalu. Nah, itu. Nah, itu kisah mufrid. Kalau tadi telah adalah limpat banar ya, kita limpat. Alladzi ya'taduhu katsirun jalah fi shalatihim li tarawih hatta rubbama yaqa'un bisababil ikhlal bi syai'in wajibat, sampai-sampai daripada handak mempercepat sumbayang tarawih, sampai-sampai cidra nang rukunnya, rukunnya tacidra, mislu tarkit tuma'ninah fir ruku' was sujud, seperti ruku'nya lawan sujud itu kada batuma'ninah lagi. Dimapa handak batuma'ninah lamun kada tahu nang kaya mapa tuma'ninah? Mari takuni urang, ikam tahulah tuma'ninah? Acil kalu jar. Nah, inya. Am, dimapa yu? Kada tahu di tuma'ninah. Am, dimapa kada tahu. Minta. Kada gampangan jua pang, 20 kalu tah. 20 rakaat, isanya ampat, qabliyah isa kan dua, ba'diyah isa dua, 20 pulang, tambah witir pulang tiga. Kada gampangan ini. Jaka umpama motor tu bajalannya lawas, pal-palannya ratusan ini, jaka anu ni lah, pokoknya ratusan berapa yuk? Anu, dua tambah dua sama dengan dua. Nah, ampat lah ya. Dua, ampat tambah ampat, lapan. Lapan tambah 20, 28 tambah tiga, 31 pal. Jadi nang ngaran handak sikap tuntung, handak sikap sampai ja nang gasnya 200 tu pang. Tarabang. Nah, itu tarawih nih. Jaka nang samalaman aja pulang nitu, nang 31 nitu, ini sabulanan. Jaka nang guring cukup, ini bilang samalaman kada bagaguringan. Iih, kada bagaguringan samalaman. Tuntung urang di langgar mambaca pukul 11, bemek mambaca Quran nih, di langgar tuntung. Mungkin di lain pada langgar ada nang sampai pukul 1 bemek jua. Maka salama mandangar kada mau guring. Nah, itu pang. Tuntung pulang pukul 1 atau pukul 2 urang nang bemek nang jauh-jauh nitu baca Quran bemek nih lah. Nang handak guring kada kawa nih lah. Baitu pulang, suai ya suai, gonili. Urang bagarakan pulang. Nang macam-macam ya di anunya, nang ada sampai baketapung lah apa itu macam-macam ya, ada nang bamotor itu ini. Ham, ya kalu lah. Ini apa jua? Nah, limbah itu handak takalap-kalap pulang. Sahur, sahur, Laila kumbuk. Siapa kada basahur, aku tumbuk. Bangun pulang tuh. Parutnya nih handak jua makan pulang. Makan pulang. Iya kada? Handak barabah nih, subuhnya pulang. Nah itu, kada turun subuh nih, disambati urang. Jadi takutan disambati urang, turun. Nang itu pulang dorongannya turun nih, nang kada ikhlas pulang, nya sudah mamulai kada barasih. Membaca Qurannya tadi handak balalanjaan, kadada ikhlasnya lagi. Ini sudah mamulai imannya nang kaya itu, amalnya kadanya kisah lagi. Ya kada? Nah, lalu lalu. Itu tadi tah. Ini kada mun menyambati kada, cuma ada bisa terjadi nang kaya itu di nafsu kita. Bisa terjadi di nafsu kita. Maka jar sidin, janganlah sampai tuma'ninahnya tadi tatinggal sujud di dalam ruku sujud. Wa tarki qiraatil Fatihah al-wajib alladzi la budda minhu bisababil ajalah. Sampai membaca Fatihah pun kada pas lagi karena gara-gara handak badadas. Fayasiru ahaduhum indallah lahu wa shalla, fafaza bisawab wa lahu wa taraka, fa'tarafa bitafsir wa salima minal ijab. Lalu ngarannya nitu dipadahakan sumbahyang dapat untung pahala kada jua, Dipadahakan kada sumbahyang, lalu inya mengaku, ulun artinya taksir, salamat dari ujub, kada jua. Jadi urang tu kada kawa dipadahakan sumbahyang, kada kawa dipadahakan kada sumbahyang, sarik. Dipadahakan sumbahyang, ya Allah, tiap kadada batuma'ninah. Dipadahakan pulang kada sumbahyang, hamuk. Nah, jadi dimapa ngarannya itu tak? Itu. Di zaman siapa ini sudah nih? Habib Abdullah Al Haddad nang handak nang basikap-sikapan tarawih ini. Di zaman sidin sudah talah. Habis. وهذه وما أشبهها من أعظم مكايد الشيطان. Dan pakarjaan ini dan seumpamanya adalah nang paling besar daripada tipu-tipuan syaitan. لأهل الإيمان. يبطل على العامل منهم عمله مع فعله العمل. Artinya, setan itu menyuruh urang baamal, lalu diganggunya di dalam amal itu. Disuruhnya sembahyang tarawih, diganggunya tumakninahnya. Tumakninahnya nang diganggunya. Apalagi tadi, anu, فاحذروا من ذلك وتنبهوا له معاشر الإخوان. Maka hendaklah kita waspada, itu setan kalau mahaur tadi. Nah, itu matinya jurang ni urusan sahalik. Kalau urang majzub itu, yaitu mukhlasin. Urang majzub itu iya mukhlasin. Kalau urang mukhlasin, setan kada kawa mangganggu. إلا عبادك منهم المخلصين. Jadi kalau urang majzub itu kita sudah anu kada batahaan, kada baganangan kalau kada ada busiah-busiah lagi, kada ada. Nang salik ini nang busiah-busiah nang baganangan. Urang bajalan pang. Kalau mukhlasin lah. Lamun nang mukhlisin ini kita itu ada nang bisa. Kalau mukhlis bisa diganggunya. Kalau mukhlas kada bisa ya baca mukhlas, bisa aja. Tapi apa seorang termasuk golongan itu nang Allah ijtabi atau kada? Bisa diganggunya itu tadi nah, disuruhnya bapa tadi batumakninahnya dikurangi. Nah, itu. فتنبهوا له معاشر الإخوان. وإذا صليتم التراويح وغيرها من الصلوات فأتموا القيام والقراءة والركوع والسجود والخشوع والحضور وسائر الأركان والآداب ولا تجعلوا للشيطان عليكم سلطانا. Pabila ikam sumbahyang tarawih atawa sumbahyang nang lain, maka jagalah supaya badirinya itu betul. Badirinya itu betul, bujur-bujur. Badiri, ujar urang bahari, badiri alif. Badiri alif. Urang bahari menyambat badiri alif. Kalau urang bahari menulis alif, dasar model bahari, alif tu urang menulis bahari kapalanya itu bagonol, bahalus ke bawah. Ya kalau nulis alif tu nya polpennya tu, nah, nya menjalanakan pol tu, nah, bahalus ke bawah. Iya, iya mintu bat kapala aja batunduk. Nah. Ini benar alif, badiri alif. Ini benar tulisan alif tu pang, badiri alif. Kawan mintu pang, wah, wah. Ini badiri napa ngarannya? Ujar arwah ayah, alif kabungkukan. Kabungkukan di sini. Badirinya tu betul. Badirinya tu betul. Betul tadi pang badirinya. Nah, apalagi mbah disuruh badiri tadi betul tadi. والقراءة, bacaannya pulang sempurna, bacaannya sempurna pulang. والركوع والسجود, rukunya, sujudnya, والخشوع-nya, والحضور, artinya hadirnya hati. Hudur. Hudur itu ujar dalam kitab nih, kalau saya kita ini iya aja. Punya tertinggal kitab. Tapi alim. Nah, kata hudur ini artinya شعور العبد أنه بين يدي الله تعالى. Itu hudur ngarannya. Parasaan kita, rasa nang kakaya urang nang bahadapan Maha Suci Tuhan batempat. Lalu, mun Tuhan tu kada batampat, kanapa disebut hudur? Sedangkan arti hudur nitu شعور العبد, perasaan si hamba, أنه بين يدي الله تعالى, bahwa inya tu kaya bahadapan. Kada mun inya tu bahadapan, mun bahadapan, lalu Tuhan bawadah. Maka Tuhan kada bawadah. Artinya lazim. Lazimnya urang bahahadapan, nang ini nah urangnya urang hina, bahadapan lawan urang nang sangat mulia, napa parasaan? Parasaannya itu kaya apa? Lalu antara dua, ada nang marasa takutan, nah, khauf ngarannya, ada nang marasa girang, marasa imung. Nah, itu nang takutan ini urang salik. Urang salik itu sumbahyang takutan inya. Ada urang nang majzub sumbahyang itu nang kaya digaritiki, artinya imung inya. Itu perbedaan jua tuh, perbedaan jua. Lain. Halnya itu lain. Amun nang cara kita, asa takutan kada sumbahyang, asa gambira kada jua, kira-kira tima ngarannya. Apa arti tima? Ya mati. Coba bujur kah kada kah? Kita waktu sumbahyang ta, apa pinanya, pina-pinanya taparasaan, apa rasanya? Rasa pas aja pang ya. Nah, itu pang hudur nitu tah. Kada lamun nang bujur-bujur rasa bahadapan, Maha Suci Tuhan batampat. Lazimnya urang bahadapan. Nang ini nah urang hina, nang itu urang mulia. Lalu nang kaya nini nah urang hina, nang ini manusia jua mulia, bahadapan, kaya mapa keadaan si nang hina nih dihadapi oleh nang mulia. Nah, lazimnya ni nih antara dua parasaan, wa imma takutan, nah iya nang urang mandangar bang tapucat sudah. Kanapa jar kawa jadi mandangar bang pucat? Kada gampang nih, siapa nang cara mahadapi nih? Oh iya, itu khauf ngarannya, salik ta urang nitu ta. Salik ta urang nitu ta. Nah, ada nang gembira, arihna biha ya Bilal. Arihna biha ya Bilal. Sabab Rasulullah tu ummi, ma ana biqari'in. Ya kawa disambat tu kepala majzub itu aja. Nah, itu. Jadi arihna biha ya Bilal. Wa ju'ilat qurratu aini. Itu gitu urang. Jadi gembira gitu urang, kada takutan, gembira. Walhasil, apabila Tuhan tajalli dengan jalal kepada orang salik, maka inya tu sumbahyang tu takutan, pucat. Kalau urang nang majzub, Tuhan tajalli dengan jamal. Nah, itu tadi. Tahu aja kalau jalal lawan jamal. Julak nang di rumah itu kalau jawab, nah, ini su Jamal lawan si Jalal badangsanak. Lain pintar buntungnya, lain. Nah, macam apa kita handak ditajalli Tuhan dengan jalal dan jamal? Lamun nang kada tahu kisah cara urusannya, handak manyalakan lampu nitu, kada tahu dicucukannya, kadanya mau pang banyala sudah cucukannya kaluput nitu. Kada mau. Nah, itu kisah hudur nih. Ini hudur ini tabuat di dalam situ. Khusyuk tabuat di dalam sembahyang. Kita nih misalnya khusyuk balum tahu, hudur balum tahu. Nah, itu pang, itu pang. Kakurangan ngarannya di bujuran khusyuk lawan hudurnya. Wasairil arkani wal adab, nang ngaran tadi pang, segala rukunnya, adabnya mesti sidin ikam sampurnaakan. Wala taj'ali lisyaitan alaikum sultana, janganlah ikam menjadiakan untuk hantu, ya kalo, artinya napa? Apa ngarannya, mengalahakan ikam. Fa innahu laisa lahu sultan alladzina amanu wa rabbihim yatawakkalun, karena itu syaitan kada kawa handak mangganggu, pertama urang nang imannya bujur. Imannya bujur sebuting, kamudian kapada Allah Ta'ala lah basarahnya, bapegangnya, bapingkutnya. Ini kisah tawakal nih. Tawakal itu ujar di kitab, no, kalau kisah kitab nih. Nah, tawakal itu menurut kisah di kitab darajatnya atawa kelasnya ada tiga kelas. Ada tiga kelas. Oleh urang sekolah aja ada kelas. Pertama kelas napa jar? Awaliyah. Nang kadua kelas sanawiyah. Ya kalo, nang katiga kelas sualiyah. Ya, awaliyah, sanawiyah, aliyah. Iya, tawakal ni mintu jua. Tawakal tu tiga kelasnya, nah lalu kena kita di mana duduknya? Duduknya kita di mana kena? Adakah sudah masuk di sekolahan sini atau ini kada masuk sekolahan itu kan datang di mana dapat kelas? Kelas pertama nang paling di bawah dulu. Yaitu seperti kanak, seperti manusia, seperti manusia percaya kepada sesama manusia. Manusia percaya lawan sesama manusia. Misalnya aja, kaya nang Hamzah lawan Ka Wahab. Kaya nang Hamzah lawan Ka Wahab. Kanapa kaya nang nih handak balayar? Jadi ujar kaya nang, Hab, Hab, nah, aku handak balayar, Hab ai. Jadi aku sarahakan bungkusanku ini lawan ikam, Hab ai. Kanapa jadi kaya nang Hamzah menyerahkan bungkusan ka Wahab? Karena percaya lawan Ka Wahab. Kepercayaannya kepada Ka Wahab menyerahkan bungkusan. Jadi seakan-akan Tuhan itu dianggapnya nang kakaya manusia biasa. Tawakal jua ngarannya. Satu. Ada tawakal kedua, nang patangahan nih, seperti kanak-kanak nang masih manyusu lawan umanya. Lah, nah, inya ini tawakal kepada umanya. Kepada umanya. Coba lihat, apabilanya ada urang lain baparak kananak nitu, lalu aja inya bapingkut lawan siapanya? Lawan umanya. Lamun ada inya bakuriak basuara, napa ujarnya? Nana. Ya kalo? Nana. Muntungnya situ aja. Nah, itu tah model kananak kan itu tah. Tapi ini sudah patangahannya mulai naik, sudah bagus. Apabila ada anu, ya Allah. Ada nang tadi, bilang, Wahab. Nah, itu. Nah, itu. Jadi inya si kananaknya ini, kananak ini inya, Allah inya, mama tali pang. Nah, itu. Pabila ada urang lain mamaraki ja, handak maambili, handak maimpunai, lah, lalu parak umanya, indahnya. Indah, indah. Mamanya ini. Nah, itu teh ada tawakal nang nomor, nang di atas, nang paling tinggi, yaitu watawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Artinya, nang kaya urang mati basarah lawan urang pamandian, urang mati basarah lawan urang pamandian, maka itu tah. Karena urang nang mamandii hidup pada. Cobaan nang mati nini, nang mamandii nang mati jua, hanya kabapapaan lagi ya, susun ja baribu. 1000 mati susun, hanya kabamandian. Igut nyamuk gin. Hah? Kada tahunya. Nah, itu tadi, anu, apa tadi artinya apa? Anu, tawakal itu tadi, nang katiga itu tadi. Tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Nah, iya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu handak diisraakan, pertama nyaman-nyaman barabah di rumah sapupu. Sapupu sidin kalu Ummi Hani, Ummi Hani, ya Allah, furija saqfu baiti fanazala Jibril. Jibril turun ni membelah atap, membawa Nabi. Limbah Nabi dibawa ke Hijri Ismail kah? Ke Hijri Ismail, lalu di situ napa? Diistirahatakan. Ya kalo, bakawal sini pulang dua nih. Siapa sih kok? Pertama Sayyidina Hamzah lah. Nang kedua Sayyidina Ja'far. Sayyidina Hamzah lawan Nabi itu marina lah. Sayyidina Ja'far sepupu lah. Nang bingung semalam Jibril, Mikail, Israfil, nang mana jua nang diambil ini? Sebabnya cahaya nang di tangan ini masuk ke yang tiga. Nah, kemudian lalu pulang dibawa ke sumur Zamzam, Zamzam. Ujar urang nang kampungan ta. Kemudian dibawa ke higa Zamzam. Ke higa Zamzam. Betul lalu ditoreh. Nah, iya aja ta. Zamzam toreh. Nah, iya. Lalu dibedah, imbah dibedah tadi dibuka. Ya kalo, diambil nang segumpal hati nih, hati nih. Dibelah hati nih ta, itu kalo. Lalu di situ dibuangi haddus setan. Artinya sifat sayang lawan setan itu tidak ada. Bukan dibuangi, artinya di situ dilihati di hati Nabi itu, maksudnya dibuangi haus syaitan, maksudnya tidak ada di hati Nabi itu sayang lawan syaitan. Bukan asalnya sayang lawan syaitan itu ada, lalu dibuangi, bukan. Hati-hati kalau ikam handak bakisah nang urusan ini, jangan sampai su'ul adab lawan Rasulullah. Hati-hati. Wa akhadhu minhu khadha syaitan. Di situ ada jar situ sarang hantu. Lalu dibuangi, berarti Nabi Muhammad tu ada sarang hantu, artinya rigat di dalam. Padahal urangnya wa ma napa jar, akhrajal amlak min qalbihi adzan walakinnahum zaduhu tuhran alatun. Hati-hatilah. Hati-hati mun handak bakisah nang kaya itu, hati-hati jangan sampai su'ul adab lawan Rasulullah. Ini guru Semen nih, kalau bakisah nang kaya itu, sini bahati-hati pada sini tuh, bahati-hati, bahati-hati banar. Kada ada sama sekali di hati Nabi itu sayang lawan syaitan tuh, kada ada. Kada ada sama sekali. Itu maksudnya, kada lamun ada di situ sayang lawan syaitan, itu lalu dibuangi. Asalnya ada, kada. Maksudnya itu artinya, nah, wa akhadhu minhu syaitan, artinya seakan-akan, seakan-akan, ya kalau bahagian syaitan itu dibuangi, seakan-akan aja, padahal kada ada. Imbahnya dibuka, ternyata di dalam situ kadada haus syaitan. Bukan dibuangi, kadada. Nang ngaran kasih lawan syaitan tu kadada di hati kita. Nah, sudah itu lalu napa? Ditambah-tambah, ditambah-tambah. Napa hikmahnya ditambah? Artinya mau aja menerima tambahan lagi. Nang ini mau aja menerima tambahan lagi. Tambah-tambah sifat-sifat nang kasampurnaan mintu aja lah. Kadanya nang ilim iman mintu aja. Seluruh sifat kesempurnaan lalu kada nang batatulis ampat lima macam tu aja, kada. Semunyaan itu untuk tambahan aja. Habis ya, lalu ditutup. Nang bakisah ini siapa? Rasulullah yang bakisah di dalam beberapa hadis. Adakah tadangar Rasulullah itu kalu kasih? Kenapa? Dari jalan atap ke jalan lawang aja. Kenapa unda rahatan nyaman-nyaman di sini bemalam ada sapupu? Kenapa jadi diandak di tanah sini? Kan di tanah kalau saya jadi main itu. Kenapa pulang jadi unda dibelah-belah kada sing habaran? Kenapa kada dibius lebih dulu? Kadada kata-kata lima, karena lima, kaipa itu kadada. Ya kah? Nah, di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena sidin itu napa? Tawakalnya seperti urang mati, terserah pang. Kadada kata-kata nang kanapa, kaya apa, badimapa. Bujur-bujur tawakal alal hayyil ladzi la yamut. Ujar Habib Bahri, ya kalau lah, napa jar? Yatasaffahu min suturil qudratil ilahiyah bahiral ayat. Bahiral ayat. Ujar ulun Habib Anis, coba, coba kalau bisa Habib Anis itu diterjemahkan yatasaffahu itu. Ya bisa, kalau siapa yang memang ahlinya, silakan terjemahkan. Ai, kan nya gagampangan. Kalau kada nang seperti Habib Ali jua, sekurangnya mungkin dah labih pada Habib Ali. Masalah itu hanyar kawa mancarahakan atawa mentaklikakan itu tadi. Kata-kata urang-urang jadab. Kan sidin tu rahatan jadab. Rahatan kada sampai 3 menit tuntung sebukuan mulud ngitu. Yatasaffahu min suturil qudratil ilahiyah bahiral ayat. Nah, itu syahidnya di situ tadi, tawakalnya itu tadi, kal mayyit biyadil ghasil, ranai. Nah, kita di mana? Nang pintangan nang tadi seperti mama tadi kah, banyak doa Allah. Atau nang banyak anu. Si beruntung daku, untung waluh, untung manau. Tulungi cucu pian pada baiwak. Nah, kata, iya ta. Nah, iya nih ta, iya nih ta. Beruntung waluh, untung manau, lalu, nah, lagi, lagi menyan putih. Habis minyan putih ni kalau kawa, ya kawa udah banyak bisi. Nah, sekalinya bak dibarinya karbit. Nah, nama ladung. Jadi kita telah ini mentawakal, tawakal itu membicarakan, memender apa telah, ya kalau mengatakan nyata. Kita di mana andaknya? Ya itu ya, ya bisa ketawa serongonan tuh, bisa ketawa serongonan. Apakah nang model kananak tadi, ataukah nang model Ka Wahab tadi, ya kan? Atau lawan nang tadi apa nang udah tadi nang model Nabi tadi nang dasar seperti orang mati, apa ujar paman lian. Nah, nang seperti mati lawan orang pamandian tu iya bacaannya la haula, nang la haula wala quwata ka iya nita. Jadi ujar urang nang baluman paham atawa paham jua cuma ada di hatinya nuktah, artinya ada hiri, dipadakannya urang nini Jabariyah. Nah, itu kan tak. Inya apabila ada nuktatun sauda, ada sedikit itu hasut dan apa sebagainya, urang nang la haula wala quwata illa billah dipadakannya Jabariyah. Jadi ujarnya Abul Hasan Asy'ari, mukhtarun zahiran, majburun batinan. Nah, itu kecilnya Abul Hasan Asy'ari. Kalau dilihat zahirnya pinanya tak, ya pina ada pang bisi pilihan. Tapi hakikatnya memang majburah jua. Jabrun jua di dalamnya. Nah, mental. Mukhtarun zahiran, majburun batinan. Itu Abul Hasan apa? Asy'ari. Abu Mansur Maturidi ittifaq. Ittifaq di sini. Nang ada lain pendapat, tapi keduanya bujur, kada banyak. Ya, di antaranya ada yang mengatakan wujud ainul maujud, ada nang wujud itu sifat. Ada nang isim ainul musamma, ada nang isim ghairul musamma. Itu aja antara, tapi keduanya itu bujur. Itu aja. Tapi bujur kada-duanya itu. Kalau nang masalah ini tadi, ittifaq aja. Nang mukhtarun zahiran, majburun batinan. La haula wala quwata illa billah itu kata-kata, artinya ikrar bagi urang nang batawakal alal hayyil ladzi la yamut. Ikrar bagi urang nang mati, terserah lawan nang mamandii. Adalah basuara itu nini? Adalah menangkis? Adakah menangkis? Cobaan urang mati itu lalu dimandiinya oleh Ahmad Said, Utuh Pandi. Gitu nah. Bah, jar Ahmad Said balum lagi. Balum mati lagi. Nah, iya kalo, ada di hati itu nang kenapa? Itu kada ada itu, entah. Tawakal nang di atas tah. Nang kaya itu. Ada nang tadi, "Ma!" Ada, itu ada jua sedikit halulungnya, tak ada. "Ma!" Ada. Ada nang tadi. Ada aja kah, Hap? Ujar kayana, Hap, ada aja kah bungkusan tu? Kalau unda kalau, anu bisa jua sama. Napa jar kita tak? Manyanyatai tak pulang. Nah, itu pang. Ada jua manyanyatai pulang. Ada nang Ka Wahab kada dipakainya, uma kada dipakainya, pamandian kada dipakainya. Nah, urang tu ngarannya marasa sagalanya sama. Kan kada ada penyerahan dulu tah. Apabila kada menyerahkan, apa artinya? Itu samunyaannya kan antara Tuhan lawan hamba, sebenarnya urusannya tawakal di dalam hati handaknya. Jadi urang nang kada kawa lagi diatasi setan itu imannya bujur, tawakalnya lawan Allah. Karena imannya tu bujur lawan Tuhan, jadi inya tawakalnya Tuhan. Inya percaya bahwa Tuhan itu bersifat wahdaniyat pada segala sifat. Termasuk di antara sifat itu hayat. Kalau asa pada sifat hayat, nang hidup siapa? Tuhan. Berarti inya napa? Mati. Nah, kalau inya bujur merasa mati, apa ujar Tuhan aja? Lalu la haula wala quwata illa billah. Lalu kata-katanya isuk-isuk kamarian, raditu billahi. Kadada iktiraf, kadada sangkal, kadada mangkal, kadada apa-apa. Lamun inya nang kaya ini, anunya, tawakalnya. Ada jua kalau nang model kananak tadi, ada jua nang model nang sesama manusia tadi. Tapi tawakal aja berataan tu. Han kada tantu kalu tah, urang anum dibari tawakal nang model kaini, hidup lawan mati nini. Kada tantu urang tuha musti dibari itu, kada tantu jua, bisa aja. Iya tu tadi, yujadu fil mafdul ma la yujadu fil fadil. Sebab ilmu ketuhanan ini mutlaqah, kada muqayyad ini. Apalagi, fa innahu laisa lahu sultan alladzina amanu wa rabbihim yatawakkalun. Fakunu minhum, maka ikam kalu bisa ja sidin ikam minhum. Nah, minhum, minhum artinya minhum ba'dahum, lalu ba'dahum. Innama sultanu alladzina tawallawnahu walladzina hum bihi musyrikun. Ya lah, walladzina hum bihi musyrikun. Adapun artinya napa? Nang kawa dikalahkan setan, yaitu urang-urang nang mangasihi setan dan manyakutuakan Allah. Fala takunu minhum, janganlah ikam ba'dahum artinya. Wastaksiru min a'malil birri wa af'alil khairi mastata'tum fi syahri Ramadan. Handaklah ikam manambah-nambah sagala ibadah-ibadah sunat dan gawian-gawian nang dirasa bagus sakakuasa ikam di bulan-bulan Ramadan itu. Kanapa? Li fadli awqatihi wa husnil mudha'afah fihi. Karena memang waktunya itu sangat utama dan pulang gandaannya amal nang sunat itu, masya Allah, banyak banar. Jaka urang bajajualan tarnya, masanya urang batukar kada batawar. Nah, itu pang tadi kada batawar, jadi batawar lagi bilang barang bawa banar. Ini kada batawar, urang payu banar. Mudahan ya lah. Ini berapa bulan kalau lagi? Ini Rajab lah. Rajab berapa hari lagi? 10 harian lah. Ada kata. Nah, Rajab, Sa'ban. Nah, Ramadan nah, kada sampai nang ya 40 harian kurang lebih. Akhirnya Ramadan nah, 40 harian lagi. Ya, Habib Anis berdoa sambil nangis-nangis, mudahan kita jadikan sampai ke bulan Ramadan. Kawa artinya melaksanakan adab-adab di bulan Ramadan sampai ke hari raya pulang, dan mudahan tiap-tiap tahun kita kaya itu, ujar sidin. Habib Anis membaca Fatihah waktu di rumah sampai datang menangis-nangis kan. Di sini lah minta jua. Nya samanyaan di dalam qabdah Allah Ta'ala pang, di dalam ta'alluq qabdah. Kalau kudrat itu kan ta'alluqnya qabdah. Suril mudha'afah fihi. Anu karasaan jua pang bulan Ramadan tu rasa kekal aja, rasa karasaan tah, rasa karasaan. Padahal kurang, guring kurang. Ya kalau kita tah bacari bilang kada tapi kisah, tapi karasaan banar rasa napa itu kah? Nya urang tah bilang banyak nang basumbahyangan semunyaan pang. Jadi hantunya nitu kalau dipasung, dilabuh ke sungai. Nah, enta banyak malam hari raya, lalu nang bapasung tadi dilapas. Jadi siapa nang di pinggir sungai, nya badahulu hamuk. Kira-kira lah. Itu jadi nang jadi kita tuh nang jadi ras rami tah. Dayu kan radio aja tah, buka aja di mana aja ada radio, buka aja. Urang baca Quran aja. Anu, tali, talipisi, tali, talipisi, tali, talipisi, talipisi, buka aja di mana aja, ingganya dakwah, dakwah, kuliah, kuliah, dakwah di mana aja. Han, ya Allah, Komar badakwah jua, Rhoma Irama apaan tu jua. Pendeknya anu dah, kegiatan-kegiatan itu, radio-radio nang macam-macam, nah, masalah Quran, ada tafsir macam-macam. Itu ada kuliah-kuliah, ada pertanyaan, nah itu. Ada nang pukul 3, ya kalo lah, adakan kuliah subuh pukul 3 tengah malam mahadang sahur. Nah, sudah karasaan jua pang. Anu, kalalepon lah, bulan puasa jua pina rami. Kanapa nang bulan Rajab ni kada tapi talihat telepon? Ha? Kalalepon masak batimbai tu. Kawa punya urang tuha mandangar makanan kalalepon, urang tuha kita lah mandangar kalalepon tu ya Allah, titik jua liur. Makanan urang tuha pang kalalepon tu. Ini pacah di ilat, kada pacah di gigi. Wa kasratil sawabi. Nah, ya kalo? Pahalanya banyak. Wa taysiril amal bil khairat, dan baamal tu mudah di bulan Ramadan. Hantunya tadi pang nang mahaur tadi dipasungi. Fa ammal mudha'afah fa lima warada anna nafilah fi Ramadan ya'dilu sawabuha sawabal faridah. Nah, itu. Amal sunat seperti subhanallah itu di bulan Ramadan dibari pahala sama lawan nang wajib. Sumbahyang sunat pahalanya sama lawan nang wajib. Wal faridah fihi bi sab'ina faridah fi ghairihi. Untung urang tuha jua. Kalau urang tatuha umur, tarancak sidin kalau manamuni Ramadan pada kita. Kita umur misalnya 20 tahun. Manamuni Ramadan berapa? Paling-paling 10 tahun, nang umur 10 sampai 10 nah itu basunat balum. Ujar urang bahari basumpit gin balum. Nah, sampai kalah lading tu kan sadang talayatnya. Ada urang nang tuha nang umurnya nang artinya apa? 70, potong misalnya 10, berapa? 60 Ramadan sidin. Sudah nang tabanyak pada kita baibadahnya, puasanya, apanya. Nah. Itu nang puasa jua kalo. Ih, ini urang tuha nang puasa jua. Kan ngesahkan nang kada pang. Wal faridah fi bi sab'ina faridatan fi ghairihi. Maka Wahab berapa kali menemui nisfu Sa'ban sudah pian? Pian umur berapa kira-kira? Nah, ya, potong 10 misalnya. Tapi kira-kira umur 10 tu sudah umpat kah banisfu? Ya Allah lah, banisfu umpat. Bah, kata lagi mencari Yasin halus. Yasin halus. Ini nih, Yasin halus parak sudah nih payu nih. Tasbih parak sudah nih payu, sejadah. Ini urang banisfu nitu kada gagampangan, bah. Lagi kan la ilaha illa anta subhanaka zalimin tu bah, sampai bajalan-jalan makan kacang zalimin. Nah, tasbihnya nang bakatek nitu pulang, tak, tek, tek. Jadinya kan nomornya ada. Mun nang tasbih nang biasa ini bukan lima panciri. Asal patangahan itu apa lagi nah. Tingkutin itu kacang handak, mun itu tek, tek. Ada kalo nang babunyi itu tasbihnya, nang tek, tek, ya. Ada nomor tuh. Berapa aja hitungannya tah tasbih Nabi Yunus nah? 2375 ujar. Kada boleh labih kalo jar. Boleh aja labih. Bisa sudah. Bariakan ka lain. Mudahan nih menemuni lah. Oke. Imbah nih kan takluk qabdah kalo nih. Kudrat. Faman yasmahu bi wafati hadzar ribhi wa yaksulu. Napa pulang? Gawian nang wajib di bulan Ramadan dibari pahala 70 daripada kewajiban nang di luar Ramadan. Nah, sumbahyang fardu sakali bulan Ramadan tu sama lawan 70 kali di bulan nang lain. Maka nang fardu tu lima, lima kali sabulan kali 70. Sama aja dua rakaat jua subuhnya. Kalau pang bulan Ramadan subuhnya ampat kan. Ayo. Insya Allah sigaran aja kalo barataan nih. Sehatan aja kalo bulan Ramadan nih. Faman yasmahu bi wafati hadzar ribhi wa yaksulu an ightinami hadzihid dzarah allati la tabur. Maka rasanya kadada pang urang nang handak malapas, artinya keuntungan ini, dan artinya indah maambil akan perdagangan nang kada sing rugiannya. Rasanya rasa kadada. Cuma satahun sakali aja. Ramadan tu kan satahun sakali. Satahun sakali. Wa amma tayassarul amal bil khair fi Ramadan, fa li anna nafsal ammarah bisu masjunatun. Adapun nang jadi baibadat itu pinanya lancar. Di dalam bulan Ramadan, karena nafsu ammarah itu sudah dipenjara oleh Allah Ta'ala. Macam apa Tuhan mempenjara? Bil ju' wal 'athasy. Ya kan? Coba lihat kita. Kalau sudah malam-malam terakhir, mulai 20-an ke atas, lihat. Makan sahurnya samalah lawan nang malam tatambaian tuh. Sudah anunya, pinanya panas di dalam tuh meningkat sudah. Lalu anu koler makan tuh hantal liur, ya kada? Bakurang makan kalau sudah nang 21 atau sahurnya nih. Sahurnya itu bakurangnya. Bakurangnya. Bukanya kena mintu jua pulang, sudah tuhuk 20 malam sudah, nang kalupun-kalupun ja. Jadinya kada tapi anu lagi. Am Tuhan tak menulung. Jadi si nafsu itu masjunah karena bil ju' wal 'athasy. Ada wasyayathina al-muthabbitina 'anil khairi, manahan, al-mu'awwiqin, mahalangi, anhu, musaffaduna, sudah dipasung, hantu dipasung, nafsunya dipenjara, jadi kadada lagi nang mahalang-halang ibadah. Itu nang jadi pina rami baibadah tuh. Nah, kada apa, kada tapi koler tuh. La yastati'unal fasada wa la yatamakkanun minhu, artinya kada kawa manguasai. Falam yabqa ba'da dzalika 'anil khairat mani'un. Jadi kadada lagi nang menghalang kebaikan. Lamun ada jua bulan Ramadan tak urang nang kada mengarja kebaikan nang sunat-sunat nih, itu kadada lain daripada penyakitnya kolera. Lamun tasniyah, lamunnya artinya mufrad, koler. Lamunnya tasniyah, kolera, koleru, jamak. Itu aja dah. Itu aja dah. Lagi kolernya itu aja lagi dah. Wala apa pulang? Min duniha hajizun illa man ghalaba alaihi syaqa. Kacuali memang urang tu tulisannya sudah memang urang nang cagar rugi. Wastawla alal khidlan, dan sudah memang artinya mangarasi atasnya oleh kerugian. Wal iyadzu billah. Fa yakunu Ramadan wa ghairuhu indahu sawa'an fil ghaflah anillah. Maka sama aja Ramadan lawan kada Ramadan lawan urang tu sama. Nah, ya ka bulan Rajab, bulan Sa'ban tu barokah, bulan Ramadan napa? Nah, itu sama. Apa? Bal rubbama yakun fi Ramadan a'zama i'radan an rabbihi wa aktsar ghaflatan. Nah, malahan dijadiakannya Ramadan itu lebih lagi daripada nang sebelum Ramadan. Masalah lupanya lawan Allah. Wa kama yanbaghi lil mu'min an yastaktsira min amali shalihah fi hadzal syahri wa yusari'a fiha, kadzalika yanbaghi lahu an yubaligha fi taharruz anil mukhalafat wa yakun fi ghayatil bu'di anha. Fa innal ma'asiya fil awqatil fadilah yakunu itsmuha 'aziman wa wizruha katsiran, nadhira katsrati tsawab al amal shalih al waqi'ah fil awqatil fadilah. Wa qad warada annahu sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu fi Ramadan ma yajtahidu fi ghairihi. Rasulullah mauluakan kalau bulan Ramadan sidin tu bahimat baibadat daripada bulan nang lain. Sabab sidin pang pamimpinnya, jadi mauluakan. Wa kana yajtahidu fil asyril awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairihi min, apalagi sudah 21 Rasulullah itu. Qultu wa dzalika li fadlil asyril, artinya apa? Usyril kah? Asyril kah? Asyril awakhir min ghairi min asyril. Qad amara alaihi salam bil iltimasi lailatul qadar fiha. Qala ulama hiya akhir akhir min arja. Nah, Lailatul Qadar itu ujar ulama-ulama rahimahullah, yaitu malam ganjil sasudah 20, 21, 23, 25, 27, 29. Itu biasa tah, malam ganjil. Ya, kalau rajin lah di masjid, Masjid Martapura, ka Masjid Banjar, ka apabila mulai musim ganjil tu tah, motor tah sampai ka bujur nang rumah bupati sini basusun. Hanya malam ganap, hujan pulang. Salah lah itu, bujur jua inya ada nang mamadahkan nang di ganjilnya aja. Nah, itu dah. Ganjilnya tak. Wa bil jumlah fa yanbaghi lil mu'min al-fatini an yakuna fi kulli lailatin min layali Ramadan musta'iddan li lailatil qadri mustaiqizan laha wa mudawiman 'alal amal as-salih. Fa innal maqsud alladzi 'alal mu'awwal an ta'tiya 'alaihi lailatul qadar wa mustaghriqun bil amal salih, dzakirun lillahi ta'ala ghairu ghafilin wala sahin wala lahin. Sahin, lahin sama, lawan ghafil itu sama. Artinya maksudnya itu, kita itu rahatan baibadat pas Lailatul Qadar mintu. Jadi nang pentingnya ibadahnya, kada nang handak malihat nang banyu baku, Pohon-pohonan tasungkur, kada handak melihat nitu, kada. Nang pentingnya ibadahnya nitu. Amun handak melihat nitu, ya nang gugup kena ta. Handak sugih tasambat upih. Nah. Iya ta. Itu tujuannya kan itu aja, an ta'tiya alaihi lailatul qadar wa huwa mustaghriqun bil amali shalih, dzakirun lillah ghairu ghafilin wala sahin wala lahin, wa salam dzalik ala lailatul qadar aula. Lamun urang majazub nitu buntung batuha, sidin handak lupa lawan Tuhan tu kada kawa. Kada kawa gitu urang tu, fa aina ma tuwallu fathamma wajhullah. Handak lupa tu kada kawa. Handak lupa ya kada kawa. Ada kita ni handak ingat. Nah, itu babalikannya salit tadi pang urang cara bapasaluk. Entah. Ujar urang bahari, urang nang majzub nitu nang kaya iwak tah di dalam banyu, kawa lah inya malupakan banyu? Kada lamun artinya Tuhan tu model banyu, maha suci, sorang model iwaknya lah. Oh, kadanya mintu pang artinya ingatannya tuh. Ingatannya nitu nah di hadrat Tuhan terus. Minta kada kawa lupa nya. Inya memang Allahu yajtabi ilaihi man yasha. Ilaihi kada? Ilaihi kalo? Nah. Nang ujar guru zaman bahari, mutawajjihan ilaihi, ya kalo? Ya kalo? Ila nitu ta'alluqnya kepada mutawajjihan. Apalagi, fa innal amil fiha bi taatillah ya'malu fiha khairan min amali fi alfi syahrin. Alima biha aw lam ya'lam. Urang nang baibadat takana Lailatul Qadar, walau inya kada tahu nang nitu Lailatul Qadar, siangnya baibadat, walau inya kada tahu ari itu ari, anu, ari Qadar, itu sudah dapat pahala. Jadi kada nang kita tu disuruh mahadangi. Napa? Ini bisa aja mbah subuh nitu kada bawirid, handak melihat matahari. Ujar habar jar matahari kundum. Jadi kada bawirid lagi, mas subuh melihat matahari ja, kundum kah kada kah. Malam nitu turun napa, kadanya babacaan napa-napa, handak malihati dingin kah hawanya, panas kah, ujar panas kada, dingin kada. Kalinya nang panting kada bagaduh nitu, nang panting baibadah. Baibadah. Bah, malam tadi jar, samalam tadi jua tu kadar. Cak lo napa? Guru nangis jar. Ai, hadang takuni dulu gurunya, pian guru kanapa manangis? Ya sakali jar guru, unda tabarung kada baduit. Jadi unda handak minta lawan Tuhan satriliun. Itu nang jar unda manangis. Ada nang lain tu di situ babinian nangis jua. Lailatul Qadar jua jar. Takuni, takuni dulu napa jar, kanapa ikam jadi manangis? Kalawasan doanya. Nah, jadi lain urusan itu kada. Nang penting ibadahnya nitu aja, nang penting kada nang melihat macam-macam. Tapi lamunnya tu handak manampaiakan model Datu Kalampayan, bahkan uma sidin, abah sidin. Uma sidin lawan abah sidin. Pas Datu Kalampayan dalam parut batianan, uma sidin abah sidin dibukakan Lailatul Qadar, lalu mandoakan mudahan bayi nang di dalam hamil ibunya manjadi seorang alim lagi zahid. Inya anu ada naatnya, alim lagi zahid. Nah, itu. Lamun sudah tahu di alim, tahu di zahid, nang uma lawan abah ta, berarti urang napa ta. Nah, tahu jua di zahid tu, tahu jua. Nah, sidinnya mintu jua kalo pulang. Ada nang madahkan nang tuha-tuha ampat kali jar sidin. Pertama mendoakan diri sidin dan tujuh turun. Kadua tujuh turun jua. Katiga tujuh turun. Nang kaampat ila yaumil qiyamah. Jadi ujar nang bakisah ngini, ya kah? Doa sidin nitu nah. Lamunnya kahada nang pina alim tu solih jar. Karena bakas nini berdoa waktu Lailatul Qadar. Itu jar kisah Lailatul Qadar. Artinya baibadat, tapi melihat pulang kaya zaman tu. Mun Imam Ghazali saban tahun sidin melihat ta. Saban tahun lalu sidin buka hijab melihat sampai sidin baulah jadwal ta. Pabila puasa hari anu, Lailatul Qadar malam anu. Baulah jadwal sidin apa? Ujar sidin jadwal unda ini kada bisa meleset. Pas terus. Jadi kita ya kalau maitihi kita jadwal kita, rasanya ada di kitab I'anatut Talibin lah. Ada dalam I'anah kita jadwal Imam Ghazali kita. Barang aja. Dilihat harinya aja, apabila awal puasa hari apa. Nah, lalu kena apabilanya hari Kamis, tanggal sekian, Lailatul Qadar. Nah, jadi barang samalaman itu nang bahimat banar, bilang kada bawa makanan nih. Samalaman itu bilang bah baliuran lawan bacaan aja. Nah, bilang puak-puak ani, puak-puak ani, papuak ani. Nya nitu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, itu pang bacaannya. Nya Nabi malajari Siti Khadijah. Ah, siapa Siti ya? Siti apa? Aisyah. Artinya ikam jaga Lailatul Qadarnya, amalannya Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Itu baca banyak-banyak, sini malajari. Wahyu kalau, wahyu kada, wa ma yantiqu anil hawa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nah, itu mun handak ditambahi nang lain kah, bisa jua pang ikam maulah-ulah tah. Ya Rajak, ya Rajak, ya Rajak, ya Rajak, misalnya tengah lah. Bisa jua pang. Barakallahu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya, tantu aja pang kita baibadat tu kan sakadar kamampuan kita jua, kada kawa mamaksaakan pang labih pada kamampuan tu. Al mu'minul qawi khairun minal mu'minid dhaif, ujar Rasulullah. Baku aja lawan Guru Saman, ya kalo, Guru Saman tatap sidin. Ya kalo, 21 tatap, time apa aja, timpang batis sidin manggah. Takana aku, ada nang 10 malam sakali kada kawa turun sakali. Inya kalu Tuhan mambari kakuatan, al mu'minul qawi khairun minal mu'minid dhaif. Nah, itu di mana aja baibadat itu. Cuma ada pulang Nabi Muhammad tu itikafnya. Nah, mun itikaf lalu di masjid. Nah, itu pang, lalu di masjid. Mun urang kai Ibad, nah, mun urang kai Ibad mulai parak subuh, tulak ka masjid sampai baasar hanyar bulik. Jadi itikafnya tu saharian bilangnya. Ya tu saharian kalau imbah parak subuh sampai imbah asar. Saharian kah? Itikaf. Wayah maimami, maimami, wayah kada, kada, tapi namanya tu terus itikafnya. Sabulanan kah atau nang mulai 21 aja, kada tahu tah. Nang parak subuh. Sidin imami lagi subuh sampai. Ada nang tahan malam aja, mun Guru Saman aja mulai napa, pukul 1 saparapat, nah, sampai ka pukul 3 tu aja, ya kah, bulik sidin. Inya kada kawa pun sadikit, ma la yutraku kulluhu la yutraku ba'duhu. Itikafnya tak ada. Nah, alhamdulillah rami pang di mana-mana masjid tu lah. Di mana-mana masjid rami sudah. Di mana-mana masjid rami urang itikaf tengah malam. Wa innama qulna innahu yanbaghi an yatanabbaha lilailatil qadri wa yasta'idda laha fi kulli lailatin min hadzal syahri li kathrati ma waqa'a bainal ulama min al-khilaf fi ta'yiniha. Anna ayyu lailatin hiya. Hatta qala ba'duhum innaha mubhamatun fi jami'i layali syahri. Qala ba'duhum innaha mutanaqqilah fi layalihi wa laysat lailatan bi'ainiha. Qultu wa ajruni amilu ila hadzal qaul. Artinya, Lailatul Qadar itu kada tetap malamnya. Pas saja kalau jadi Imam Ghazali. Ya kalo, apabila Kamis, anu, apabila Arba, anu, artinya kada tetap tuh menurut awal Ramadan hari apa. Jadi kada tetap keluarnya. Ya kalo, kada tetap ja sidin tu. Wa ara annaha qad takunu fil asyril awakhir. Tapi jar sidin aku berpendapat, jar Habib Abdul Haddad, adalah dasar mulai tanggal 21 sampai tah 30 atau tanggal 29 itu jua tah. Di situ jua. Nah, rupanya sidin tu dibukakan hijab jua lah. Anu tah, Habib Abdul Haddadnya nih. Wa in kana wuqu'uha fiha huwal aktsar wa alaihi jumhurul ulama. A'ni anna al-qadar fil asyril awakhir min Ramadan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Situ ja ampun maaf. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzubillahi min hali, nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna. Allahumma astur uyuba muallimina 'anna. Allahumma astur uyuba muallimina 'anna. Allahumma astur uyuba muallimina 'anna wa la tadhhab barakati ulumihim wa la tadhhab barakati ulumihim wa la tadhhab barakatihim 'anna ya karim. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Masya Allah la quwwata illa billah.